Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ala salat. Hayy ala salat. Hayy ala falah. Hayy ala falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Hak la ilahe illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد عباد الله إن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gelî birayê Bisurman, Rebbil Alemîn rehmê me û deybadên me û kes û karên me bid. Rebbil Alemîn rehmê vê ummetê bid. Rehmê miletê me bid. Rebbil Alemîn şîfayê bo nisaxên me pinêrid. Rebbil Alemîn gunehên me hemiya bixefirînid. Rebbil Alemîn Quranê bikita bihara dilê me. Rebbil Alemîn Kur û kiçên me stare kir, namîsa me stare kir, rehmê sax û miriyên me bid gelî bira bisulman. Bes berê biçin mewzûê xwe de gelî bira ev êşe geleka zehf bî. Xwezî ew birayê Xwedê nekî nisaxiyek an persîv kuxik lê hebit neyête mizgeftê û ji ber de ev êşe belav nebit li malê bit heta Xwedê şîfayê teala bidê. Mewzûê me ye ev vê xutbê gelî birayê ezîz. Ezametul Quran, Mezinatiya Quranê çend e? Em çawa berê xwe dine Quranê? Û Rebbil Alemînî çawa berê xwe daye Qurana xwe? Û Pêxemberî çawa berê xwe daye Quranê? Û Sehaba çawa berê xwe dayê? Vêt em çawa berê xwe dinin gelî bira? Destpêkê Quran axiftina Rebbil Alemîn ye. Evan kelîmata ya axiftî. Û ya bo Cibraîlî gotî, û Cibraîl ya hatî bo Pêxemberî gotî, û Pêxemberî silavêt Xwedê ser bîn bo ummet ya gotî. Ev kelame, ev kelîmatêt he. Ev peyvê te hind bi qedr in, hindî Xudanê wê ka çend Rebbil Alemînî bi qedr e. Tarîfa Quranê wekî ulema dibêje, dibêje El-Quran kelamullahî. Yanî ev peyvê tenê vê di vê Qurana henê de ew axiftin ji def Rebbil Alemîniyê hatî. Hurûfuhu we meanîhi. Vî şiklê heye hatî gotinê û vî şiklê henê vî evê evê gavê em dixwînin we wekî eîmmê me û ulemayê me dixwînin ewa gihiştiye me û vê me'na bo me hatî gotinê munezzelun geyru mexlûq. Eve jî qewîdiyek e, yanî Quran ne mexlûq e, kelamê ji def Rebbil Alemînî hatî. Minhu we bede we îleyhî ye'ûd. Ji defiya hatî û dê zivirte defî. We huwel mu'cîzel uzma. Mestirîn mu'cîze bo pêxemberê dinyayê hemî hatî ji Quranê mestir nehatiye. Eger Mûsa wî wextî de darê wî bîmar Ew çi ku wî wextî sihr hebî, wextê Mûsa çû darê wî jî nema. Eger wextê Îsa eleyhîsselam mirî saxt kirin û sax saxit kirin, ew mucîze hingî tub geleka bi quwet bî, belku ew mucîze ne dewamê kêşa. Wextê pêxemberî heyv şeq kir, ew mucîze di wextî de xilas bî. Belê mucîza Quranê mucîzeka ebedî heta qiyametê dê mînit. Beşerek neşêt munafesa wê bikit, neşêt wek wê bînit, neşêt lexw bikit, neşêt herfeka wê bedil kit, çunku Xudanê wê her Rebbil Alemîn e. Ewê dixwînit bo wî îbadet e. El-muteebbidu bi tilawetihî. El-mebdû'u fil meshef destpêka wê Elhemdulillahî Rebbil Alemîn dest pê dikit. Û dumahîka Quranê Sûret-in-Nas, Qul eûzû bi Rebbin-Nasî ji wê re bi dumahîk têt. Eva henê ev Qur'ana pîroz eva ewa Rebbil Alemînî bi zatê xwe Celle Celaluhu bi şiklekî yelîqu bi zatihî ya bo Cibraîlî gotî û Cibraîl ya gihandî Muhemmedî sallallahu aleyhi we sellem û pêxemberê me jî ya gihandiye ummetê û heta gihiştiye def me. Quran çi dibêje behsê vê hadîsê dikit, dibêje we innehu letenzîlu Rabbil alemîn. Ya ji dev Xwedê hatî behsê Quranê ye. Nezele bîhir ruhul emîn. Bo Cibraîlî hate gotin, Ruhul Emîn navek ji navê Cibraîlî ne aleyhisselam, Ala qelbîke dibêje pêxemberî îna ser dilê te we îlla çiya tehemmula Quranê nakit, Belê dilê bisurmanî yê mu'minî ya bo wî hatî ala qelbîke lî tekûne minel munzirîn da tu xelkekê pê hişyar kî. Xelkekê pê hişyar kî ji xefleta dinyayê. Da ev xelke carek dî hişyar bit ji xew. Da rabit duristî bizanit ebdîniya Xwedê bikit. Da terka guneha bikit. Da wehdaniyeta Xwedê vê Quranê bête naskirin gelî birayê ezîz. Ev ev Qur'ana henê ya bi ezmanekê erebî loxetekê erebî hatî ya fesîh e gelek. Eve jî teşrîf e û tekrîm e bo ereba ev vî loxetê wan hatî. Gelî birayê bisilmana Qur'an heyva Remezanê de hatî xwarê. Bo çi heyva Remezanê bi qedre çiko Qur'an ya tê de hatiye xwarê. Û di şeva Leyletel Qedrî de hatiye xwarê. Bo çi digotinê Leyletel Qedr hindiya bi qedr û qîmet e. Bo çi hinde ew şeva bi qedr û qîmet e? Çiko Quran ya tê de hatiye xwarê. Ev kerema henê piştî hingê li kî re hate xwarê? Li Mekkeyê hate xwarê. Bo çi dibêjte te xeyr bîqael erz Mekke he? Çiko bi xêr û bereketa vê Quranê hatiye xwarê. Şehru Remezan ellezî unzile fîhil Quran huden linnasî We beyînatî minel huda wel furqan. Heyva Remezanê de hatî xwarê da bite rêkek bo xelkekê. Ronahiyek da ser vê ronahiyê bi rê ve biçin. Da xelkek jiyana xwe borîn da bizanin bigehte çawa digehte axireta xwe. Quran mucîzeyeka geleka mezin e gelî bira. Rebbil Alemîn teheddiya îns û cinneya kirî. Hemî mirova xweş roja Ademî û heta xirab bibin. Teheddiya hemiya kirî. Ji mirova û ecina bînin eger bişên Quraneke wisa çêkin. Ayeta Quranê bêjit Qul leîn ijtema'etil insu wel cinnu ala en ye'tu bimithli hâzel Quran La ye'tûne bimithlihi welew kâne ba'duhum li ba'din zahîra. Bila hemî ecîziyet xwe bînin. Bila ecinne jî hemî hazir bin. Û mirov hemî hazir bin. Û ulemayê wan, xuberayê wan ka kî hene teheddiyê dikir bêjin xelk û Quraneka hosa bişên bînin û neşên bînin. Ayeteka dî Quran behsê dikir, Em yeqûlûne teqewwelehu bel la yu'minûn. Yanî vê gavê jî xelkekê heye Te'nê li Quranê did, Quran hosa hosa nê panê zelam dê kara be bîne ke wesa. Ka dê mêraniya xwe bi cêr bîne, ê ka dê wesa bîne. Em yeqûlûne teqewwelehu bel la yu'minûn felyatû bi hedîsî mislî în kânû sadiqîn. Ba dê bila bişên ê ka hosa bîne. Teheddiye vê gavê ji bo wan e û heta qiyametê ji bo wan e û geleka mihawleya kirî jî. Belê kes tê de nacih nebîye û nacih jî nabit. Çiko Quran kelamê Rebbil Alemîn e ne kelamê mirovan e. Quranê teheddiya wan kir bi deh surata jî. Eko hîn neşê Quranê kamil û deh surata bînin. Em yeqûlûne ifterah qul fatu bi eşri suwarîn mislihî muftereyat. Eko hîn dibêjin eva henê direw e an bêbextî ye ka dê rabe deh suretê tu wekî wê bîne. Manê tu dibêjî ne ya Xwedê ye. Tu nabêjî kelamê Rebbil Alemîn ye, dê kayeka wekî wê bîne, mustehîl e. Wed'û men istata'tum min dûnillah û gazî wan mirova hemiya jî bikin bila bîne harî we. Heke we şiya deh ayeta bînin, deh sureta bînin û ayeteka dî teheddiyê dike tu bi suretekê jî. Em yeqûlûne ifterahu qul fatu bi suretin min mislihî. Kurttirîn suret çi ye? Sê ayet e. Li îlafê Qureyşîn dika bila birayên şên sureteke wekî vê çêkin û bînin. Wekî mana, wekî kelam, wekî her tiştekê tê de bin. Mustehîl e beşer bişêt. Teheddiye bo hemî beşera, teheddiye bo hemî ecina şên Quraneke wekî vê bînin da em zanin ev Qurana henê çenda mezin e. Quran ya hatî da hemî tiştî beyan kit û ron kit û şerh kit. Tibyan li kulli şey Hemî tiştî dê bo te beyan kir, umûrê dunya te û umûrê axireta te. Li vê ayeteke Quranê dibêjit, Ve nezzelnel kitabe tibyanen li kulli şey ve huden ve rahmeten ve buşra lil muslimîn. Quran ya hatî da um gelek tişta di serê me de bî, em ji kî ve hane me nizanî eke Quran nebe. Û em bo çi hatine wezîfê me çi ye wek mirov? Me nizanî, Quranê got. Û em dê ber kî ve çin piştî mirina me? Me nizanî. Û tefasîlê dinyayê û axretê hemî kirine tê de. Wehuden rêkeke û rêbareke ya rast û durist e, Es-sîrat el-musteqîm e û rehmet e bo bisurmanî, mizgînî ye bo bisurmanî wextê tu li dî vê Quranê çî û tu vê Quranê tetbîq dikî. Quran gelî birayê Musliman, La yetîl batilu min beynî yedeyhî wela min xelfihî. Kes neşêt evê Quranê biguhorit an bedil kit an xeletiyekê jê derê xit an qusîriyekê jê derê xit û geleka muhawele kirî û Rebbil Alemînî teheddiya hemî beşeriya kirî. Li vê re Rebbil Alemîn ayeteke Quranê çi dibêjit? Ve innehu lekitabun ezîz la ye'tihil batilu min beynî yedeyhi ve la min xelfihi tenzîlun min hekîmin hemîd. Kitabun ezîz kitabeke geleke bi hêz e û quwet e. Kesê neşiyayê ka çawa Rebbil Alemîn ezîz e, Qurana wî jî ezîz e. Bo pêxemberî hat ew jî pê ezîz bî. Cibraîlî îna ew jî pê ezîz bî. Bo ummeta îslamê hat wextê ummeta îslamê emelî vê Quranê bikir dî biçir ezîz bit. Wextê dest jê berde zelîl bit û bere xwe de hale bisilman wextê dest ji Qurana xwe berday. Quran Rasttirîn peyv e di dinyayê de. Ehs û ciwantirîn peyv e. Ehsenel hedîs. Yanî li vê ayeta Quranê dibêjit Allahu nezzele ehsenel hedîsî kitaben muteşabihan. Mesaniye teqşe'irru minhu culudul-lezîne yexşewne rabbehum thumma telînu culuduhum ve qulubuhum ila zikrillah. Nîne axiftinekî ji vê ciwantir û bi rêk û pêktir û xweştir û rasttir. Heke vê gavê peyva hesen hebit, hesen yanî ya baş e. Belê Quran ehsen. Çiko Rebbil Alemîn bêjit, Allahu nezzele ehsenel hedîsî. Ehsen sîxet mubalexe ye. Ciwantirî ye û baştirîn e. Kes neşê divê axivneke wekî vê bînit an şebîhî vê bînit. Wextê mirovê bisilman fiilen Xudan îman bit vê Quranê dixwînit an guhê xwe ditê leşê wî tastazîlang ser lejî çi çiku îmanê gehte dilî de îman cihê wê dil e û eva henê wel însanî dikê dilê wî nerm bibe careka dî gunehê xwe pêlit carekî qesta îbadet û taetê Xwedê Teala bikit. Bes wextê dil req bîn Ew ji guneha welê hat stûr bî, Quranê hindî bo bixwîne tesîr lê nakir. Tesîrê li vî nakir. Çiko dilê wî yê mirî. Eslen Quran ya hatî ruh e, jiyan e. Wextê çi te di leşê însanî de dilê wî de, ev ê hene şûnî mirovekê sax hesab e. Şûnî mirovekê wesa hesab e ku mirovekê xudan jiyan e. Wextê Quran nebit wekî pêxember bêjit ew dilê Quran tê de nîne ew diley mirî ye, bi îtîbar ew mirovey mirî ye. Mirî ne ew e ew ê çûye bin axê ve. Mirî ew e ew ê Quran gel nebit. Îman gel nebit. Ewî çu hedef nîne di jiyanê de. Ew mirove dê ji vê jiyanê derkevit ew hedefa bo Xwedê bo wî deyne dê wê hedefê Ya ji bîr kirî. Yê maye bi hindek umûrê dinyayê wextî ve heta emrê wî çû di mayê dê ji mirovê xusaret hesab bide. Quran peyveke hinda giran e, hinda bi quwet e û hêz e û şiyan e. Eger Rebbil Alemînî ev Qurane ser van çiya îna ba xwarê, ev çiya da herifin. Ber ser berî nenma. Erd dê şeq şeq bid. Tehemila Quranê nedikir, belê dilê bisurmanî ji vî çayî jî qewîtir e û mezbîtir e, ji ber hindê Rebbil Alemîn yekire dilê bisurmanî de. Lew enzelna hazel Qurane ala cebel lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah ve tilkel emsalu nadribuha linnas leallehum yetefekkerun. Rebbil Alemîn bêjit heko me ev Qur'ane ser cihekî na ba xwarê. Leraeytehu xaşi'an xaşi' yanî ji tirs û heybeta Xwedê Teala da da zilzal vêkevit, da recifit, da herifit, tehemul nedikir û da şeq şeq bit. Belê ji ber çi? Ji ber tirsa Rebbil Alemîn û ezemata Rebbil Alemînî. Bêjit em van mîthala biwatînin belku mirovê bisurman xwedan îman hizra xwe têde bikin. Eger ev e çiya bi tehemulê nekir. Berê xwe lê çend basîtê li dar me tê te gotin. Çend diş me ew in me xwandî. Çend diş me ew in ku emel pê kirî. Çend diş me ew in ku eyalê xwe deyne be ku ez jê mehrûm bim. Gelî bira em muhtacî hemî cara em îmtîhana dikin. Talebe diçin medresê, dê çit kuliyê, dê çite filanê. Belê te îmtîhaneka mezin a hey. Ew îmtîhane cewaba yê hemiya di Quranê de. Îmtîhana emrê te ye. Îmtîhana jiyana te ye. Cewabê tu wê lê de vê gavê îdrakê bike heger tu suretekê jî bi elimînî xwe mehrûm neke. Eyalê xwe bi elimîne, pê ve posta. La eyalê me ji dest me nederkevit. Eger terbiyeta Quranê bit mustehîl e înhîraf keftê. Bele ku terbiyeta şarî û kolanê û iPad û telîfona bit dê bere xwedê halê me dê çilê êt. Gelî birayê bisilman ev Qurane xêr û bereket e. Xwandina wê, herfa wê bi deh xêran e. Pêxemberî silavet Xwedê ser bijît Ena la eqûlu lekum elîf lam mîm welakîn elîfun herfun we lamun herf we mîmun herf her xêrek bi deh xêran e. Xwandina Quranê bi heftê xêran e. Cuzîkek kamil teqrîben nêzîkî 7000 ew 8000 herfa tê de hey. Nêzîkî çar pênc milyon xêrekê tu nîv saetê de bixwînî. Subhanallah xêr û bereket hemiya dest me de. Belê mixabin kanê ew ê bi şêr bi xwe bikit. Ya heta ev ê dixwîne jî. Hindekî ji usbu'ê heta usbu'ê yalla sefheyekê dixwîne. Baş e tu bo çi naxwînî? Tu bo çi bo xwe tu her dê mirî û dê çiye dev Xwedê. Tu bo çi xwe hesab nakî ji wan kesa ew ê Rebbil Alemîn bêjit ev e ehlê min in. Ev e xêzana min e, aîla min e, ev e ehlê min in. Ev ê di Quranxwîn, ev ê di Quranê di dilê wan de. Ew ê Quranê emelî pê dikin. Ew ê dixwînin. Ew ê tedebburê tê de dikin. Û mirovê Quran xwîn muewîdiyeke xas ya hey, qîmetekê xasî hey li gel newekê melaîketena ew dibêjine wan es-sefera el-kiram. El-mahiru bil-Quran me'es-sefera el-kiram. Ji xwe ev ê piçekê xelet dikit an azmanê wî ew ê dît bit. Pêxember silavê Xwedê ser min bêjit wî du xêriyê teyn. Xêra teellumê ku divêt bixwînit û xêra hindê ku pê ve twestit heta ezmanê wî bînit. Rebbil Alemîn roja qiyametê dê bêjte Xudanê Quranê, Evê te Quranê dixwand û evê te ji ber dikir û te emel pê dikir. Yuqalu li sahibil Qurani iqra werteqî. Derecêt beheştê ve bilind be. Hindî tu dereca dê çî û dê çî ka te dinyayê de çend Quran xwandiye, dereca te dê li wêrê sekin wextê li Qur'an e, wextê tu dinyayê de sekinî. Ez çend xêreka mezin e, çend kenzekê mezin e dest me de, belê mixabinî em geleke dixemsarin bo vê xêrê. Eger xwandin û te'lîma wê nîşandana Qur'anê bo xelkekê, bo biçîka bit, bo mezina bit, def Rebbil Alemîn ev mirove bi qîmet dikevit. Pêxember dibêjit Xeyrukum men te'ellemel Qur'ane we 'elleme. Baştirîn bisurman ew e, qîmettirîn însan ew e, li def Rebbil Alemînê ew ê xwe fêrî Qur'anê dikit û Qur'anî fêrî xeyrî xwe dikit. Pêxember silavet Xwedê ser min hedîsekê dibêjit, Men qera'el Qur'ane feqed istedrece nubuwete beyne cenbeyhi. Ew ê Qur'anê dixwînit wehî bo hat. Li gele wehî. Belê ne pêxember e. Çiko Qur'an wehy e. Ya bo pêxemberî hatî. Wextê te ev Qur'ane te jî xwand, beyne cenbey ev e keennehu wehyeke li gel te xeyr innehu la yuha ileyhi. Wehy bo nabijne wî pêxember. La yenbegî li sahibil Qur'an çênabit pêxember bêjit Xudanê Qur'anê Mirovekî her wekî însanekî adî bit, çepûçî rew hîla û teşqara no naçê bit. Çiko wî tişteke mezin yê li gel hey. Ew Quranê ew ê wesa terbiyetkirî hemî axiftina neşêt bêjit. Hemî di kara neşêt yê xirab bikit. Vêt şerm ji wê Quranê bikit û Xudanê wê Quranê bikit. Pêxember ji ber hindê bêjit, En yehidda ma'a had we la yechele ma'a men yechel we fî cewfihî kelamullah. Id nefsa wî de axiftina Xwedê Teala hebit. Mizgîniyek bo wan kesa di Quranê dixwînin. Pêxember çi dibêje silavê Xwedê ser bin? Ew ê Quranê dixwîne tu ji ber dikit. Men qera'el Qur'ane we emile bima fîhî Ulbise walidahu tacen yewmel qiyame. Mizgînî bi wan dey baba wê eyalê xwe fêrî Quranê kirî. Bijît roja qiyametê ew ê Quran xwandî emel pê kirîn qedirgirna bo wî belê dey babê tu jî dê her qedir hebit. Dê roja qiyametê înir dê tacekê kine ser serê dey babê dê bite melik. Dê bite melîkek, yanî lu'lu'a wê, cewhera wê, ronaya wê qewîtir ji ronaya rojê, wek Pêxember silavê Xwedê ser bin dibêjit. Bij lew kanet fîkum, pa heker eve qedrê deybabê wî kesî ne ew ê Quran xwendî. Pa dê qedrê wî çend bite li dev Xwedê, ew ê Quran û gel wî bi xwe hey. Gelî bura, me'el esef me geleka Quran ya piştguhê xwe ve havêtî. Quran nehatiye bes bo ser miriya bixwînin. Quran ya hatî jiyanê bi rê ve bibit. Heyata bisilmanî bikite beheşt. Heta neçite di vê beheşta dinyayê de, naçit beheşta axiretê de. Piştguhdiya me terka me bo Quranê roja qiyametê gazinde û dê şikayet li me yê te kirin. Wekî Pêxember silavet Xwedê ser bin, Quran behsê wî dikit, Weqale r-Resûlu ya Rabbî Inne qewmî ittexezû hâzel Qur'âne mehcûra. Ummeta min pişta xwe da Qur'anê. Emel pê nekirin, nexwand. Yani subhanallah. Qur'an sifetê wê ev e gelî bira. Qur'an çi care çep û çîr tê de nînin, xeletî tê de nîne. Qur'an ya rast e. Quran ne emelekî beşerî heta bi keyfa xwe zêde ki dîf ehwa û mesalihêt xwe. Quran kelamê Rebbil Alemîn ye. Li vê rê vêt mirovê bisurman hemd û şukra Xwedê bikit wextê Quran bihatî xwarê. Û Rebbil Alemîn di ayetekê de behs dikit, Elhemdulillahillezî enzele ala ebdihil kitab. Tu zanî çi ni'meteka mezin e. Vêt em wextê dixwînin em hemda wî Xwedayê bikin bêjin te ev kereme li gel me kirî. Te ev kereme li gel pêxemberî û vê ummetê kirî. Vê Quranê bikite dilê xwe de, bikite ruha xwe de û li rakit li gel xwe. Û xaseten ev Qurana henê rêkeka rast e. Tu muhtacî çi nabî heta tu li rastiyê bigerî. Rastiya dinyayê û axiretê. Welem yec'al lehu iweca qeyyimen liyunzira ba'sen şedîda min ledunhu ve yubeşşirel mu'minîne ellezîne ye'melûnes-salihat. Gelî bira, Quranê heta Rebbil Alemîn behs dikir camadata wekî çiya û wekî erdî, Welew enne Qur'anen suyiret bihil cîbalu ew qutti'et bihil erdu ew kullime bihil mewta. Quwet û hêz û şiyana vê Quranê, yanî dibêjin heger çiya bêt ew xwandinê ser çiya, yanî ha ha wekî wextê zemanê Mûsa Tûr Sîna û çiya cih çûy. A an jî erd şeq şeq kirî an jî gel mirî pê baxivit. Quran ezemeta wê geleka mezin e. Gelî bira yanî hindek çîrokê ciwan îbret. Mu'temereke hifza Quranê li Dubey hat bîkirin. Bêjit biçûkekî ji Cumhuriyatê Trosî derket derece êk, reqem êk. Hifza Quranê, îtqana tîlawetê û hifza wê kesê negihandê, me'el ilm gelek muşarikê wan ereb jî bî. Îna ulema pisyar kir ewê muşrif ser, gotê te çawa Quran ji ber kiriye? Got babê min a nîşa min day. Got babê te çawa Quran ji ber kiriye? Got bapîrê min a nîşa day. Gotê bapîrê te wextê Îttîhad Sovyetê, wextê Şûîyetê dibêjit, bêjit babê min, bapîrê min, babê min îna biçûk bî. Haşa deyna ser pişta kerekê û çûn. Heta digihişt çiyay. Şikeftek hebî. Çûne şikeftê ve. Hem fetreyekê çû, erdekê berfireh ji piştî şikeftê derdiket. Gotî hemî ser dar û bera nivêsî bî Quran, got li wê rê. Gotî bi rê ve jî babê min, bapîrê min çavê babê min girê dida û heta gihişte wê rê gotî Quran wisa pê da ji ber kir. Got bo çi çavê tu girê da? Got biçûk bî, got da rêkê pê nehesit, te hengî carekê bête girtin ji qîbelî şûîyê Trosî ve, da wî cihî keşif nekir. Subhanallah tu berê xwe de vê vê ezametê heker eşqa vê Quranê xwe li dilê mirovî da tesîrê li îns û cinna diket belê me'el esef li ber destê me hemiyana ka kêş me nîva vî cuhdî jî serf kiriye. Quran gelî bira Quran ne şolê me ye. Ya Xwedê ve girêdaye. Ne mêraniya me heta vê gavê hatiye parastin. Xwedê Teala nehêle pîviya çi beşera ve. Inna nehnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Yê dibêjit Rebbil Alemin bêjit me eynaya xwarê û em dê wê parêzin û ya parastî heta qiyametê jî dê parêzin. Beşerek neşêt ewê diyê bikit tehrîfeke an jî kelîmeka zêde an kêm kite tê de. Quran ya wesane Rebbil Alemin ya pê sond xwarî. Rebbil Alemîn ya pê sond xwarî bêşt Quran ya rast û durist e. Hamîm wel kitabil mubîn înna cealnahu Qur'anen erebîyen leallekum te'qilûn. Û ayeteka dî bêj fela uqsimu bima tubsirûne we ma la tubsirûn innehu leqewlu rasûlin kerîm we ma huwe biqewlî şa'irin qelîlen ma tu'minûn. Subhanallah Rabbil Alemîn bi hemî mexlûqata ve sond dixwin. Yê tu bibînî tu nebînî. Bijt ev Quran ha rast û durist e. Ev roke gelek mirovê bêaqil yê bê yê çi ne bijt Quran xelet e. Rabbê te sond dixwin. Inna fela uqsimu bima tubsiruna ve ma la tubsirun. Qesemê. Şunî ev roke mexlûqekî zeîf ku def Rebbil Alemîn qîmetê pêş yekê nebit, bêjit ev Qur'ane xelet e. Rebbil Alemîn Celle Celaluhu. Qedrê vê Quranê yê mezin kirî û Xwedê Teala dilê me jî de mezin bikit, em jî wê qedr û qîmetî bidinê. Belê em hemd û şukra Xwedê Teala dikin, em bisilman in, gelî bisilman e, nasîheteke biraniyê. Eger tu bi şêv vî emrî jî bixwîne, camêrekê bîne bila harîkariya te bike, gelek wesîlê te heyîn. Xwe mehrûm neke wextê tu emrê Xwedê dikî, belku ev dilê hey sax bit eleqe çend suretê di Quranê tê de hebin. Eger te ew jî nebit guhdanê xwe jê mehrûm nekî. Eger te ew jî nebit eyalê xwe fêrî Quranê bike, da îstîqame bi da ji destê te nederkevit, da bo te dua bikit, da tu wê tacê hesil kî ewa Pêxemberî wede daye me. Quran menhec e, Quran rêbaz e, Quran ronahî ye, Quran hîdayet e, Quran rastî ye, Quran kelamê Rebbil Alemîn ye, Quran meztirîn nîmet e bo vê ummetê hinartî, xwe ji vê nîmetê mehrûm nekin gelê bira. Hâzâ velhamdülillahi Rabbil âlemin. Estağfirullaha li ve lekum ve li sâiril muslimîn. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الله أمر في كتابه العزيز وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا ومن شمالنا، ونعوذ بعظمتك أن نختال من تحتنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ظالما إلا كسرته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وهمومنا. اللهم اجعله حجة في أيدينا ولا تجعله حجة علينا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. La ilahe illallah. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah.